Haluu, ullumi decembarip ulluisa arfernat. Suliffeqarfinni juullimiit ullumi pulaagassarput tassaavoq sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiat. Iseriartigit. Iima Junge Dalager, suliffeqarfissi qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa suliffeqarfipput SIK-uvoq, Sulisartut Kattuffiat. Maanilu ilaasortappassuaqarpugut, ilaasortagut maannakkut 1000 angunikuuagut. Maani ilaasortat akornanni suliffeqarfippassuarni aamma sinniisoqarpugut, sinniisorpassuupput, 60 sinneqarput sinniisut. Taakkualu tamarmik qaammammut ataasiarlutik sinniisorpassuit maani ataatsimiisinneqartarput, agguataarlutik sumiiffeqarfiit apeqqutaallutik, meeqqerisut, inulerisut, imaluunniit allanut atorfillit. Maani taamatut sinniisoqarnitsinni aamma una juullerneranut malunnartinniartarparput sinniisut aggertartut, aggikulasut qaammatit tamaasa aggertartut ukiup naanerani juullilernerani aamma taakkua pissarsitinneqartaramik, immaqa anistai, immaqa savaquttoraq allamillu mamakujuttunik ilalaarlugit. Taamatut aamma pisarpagut. Taassuma saniatigut soorlu siornatigut meerartagut mikigallarmata maani orpiliartitsisarnikuuvugut, juullileraangat orpiliartitsisarpugut, personaleforeningeqarpugut akiliiffigisartakkatsinnik, taakkua akiliutigut meeqqanut atortarpagut aamma tunissutissaannik pisiortorluta killeqartillugu soorlu 100 kroner, 200 kroniluunniit. Taava meeqqat tappikani qiortaallutik, angajoqqaat ilaallutik, ilaqutaasut ilaallutik, meeqqat orpiliartinneqarlutik, tunissutissineqarlutillu soorlu taamatut pisarpugut. Iima, ilissi allaffeqarfissinni juullilernerit qanoq malugisarpisi? Juullilernera sulisoqarnitsinnut tassami suleqatigiinni ima ippugut, personaleforeningerput taanna atorluartartorujussuugatsigu. Taava personaleforeningiminngaanniit qaammat aallartikkaangat poorsuarmik saqqummiisarpugut, taavalu makitsisoqartarpoq ulluni taakkunani juulleqaammataani sulisut makitassaqartarlutik ullut tamaasa. Atit allassimasarpoq. Taava maannakkut ukioq manna allatulaaq isiulerpugut. Maannakkut ima isiulerpugut taakkua ullormut tunissutiginagit, taava kisianni ilaasortagut tamaviisa juullimut poortuassiassaasa tunillugit. Immaqa sodavaniusinnaapput, sodavand, karsi, viinit, immaqaluunniit allat ulluinnarni atugassat. Maanimi pikisimavusi, qanoq pikinissarsi pingaartitsigisarpisi? Ila imaat. Juulli nuannarilaartorujussuuarput maani illumi. Pikinikkaalaartorujussuuvugut, sapaatip akunnera kingullerlu pikilluta aallartippugut. Imaat, risengrødiliortoqartarpoq. Kaageeqqanik nassarluta aallartereertarpugut, decembarip aallartereersoq soorlu taamatut pisarpugut. Imaat, pingaartittarparput, aamma arlaqarpugut soorlu juullerpaluttunik atisaqarnissarput soorlu juulleqaammataata ingerlanerani. Malunnartarpa suleqatigiillusi qaninnerulertartusi? Tassami arlaatigut suffeqartaratta ila nissiaq kamassaarisinnaasarami. Taava ulloqarsinnaasarpugut aamma nissiaq arlaannik ilisisimasoq aamma atilersorneqarnani kiap ilisarineraa soorunami ila. Tassa tassaniittarami nissiaqqap isortorluni angalaarnera. SIK-mi juullimi pilluaritsi.